This is for you. Dziękuję. Ale smaży w tych Lasowicach. Ty, to był słynny kolarz Rafał Majka. On wraca z Tour de Pologne. Ja dziś zastosowałem obuwie, jakie nosili pierwsi chrześcijanie, którzy z domu egipskiej, domu niewoli przez pustynię maszerowali. I muszę powiedzieć, że bardzo wygodne obuwie. Nie obciera. Szwajfus się wachluje fajnie. 29 zł w Sinseju. Jakbyście chcieli se kupić. I to żadna reklama niestety nie jest Sinseja. A szkoda. A my idziemy w poszukiwaniu miasteczka śląskiego. I ostatnią razem wydaje mi się, że one było bliżej. Nie dotrwamy. Padniemy. Wydaje mi się, że chyba je przenieśli dalej. A jest metropolia już na horyzoncie. Przepraszam, cofam swoje oskarżenia. Jadą świry. Tu jest takim buziaczkiem, a ty taka ciarna mieszkasz? Ale ma tutaj przy takie PKS-y. Killer, ale ty masz PKS-y. Ale nie miła. No, stacja, miasteczko śląskie wąskotorowe ostatnio nie wyglądało tu tak ładnie jak tu byłem. Kurde, to jest poważna infrastruktura. Tylko że co z tego, skoro nie można tu wysiąść? Tu jeszcze nie tak dawno przed nami nie było w ogóle nawet tego wiaduktu, a tu już o tej zaawansowanej kolejowej infrastrukturze nie wspomnę. Idziemy zobaczyć, skąd i dokąd idzie odjechać z miasteczka śląskiego. I ciekawostka, miasteczko śląskie kiedyś nazywało się Żyglińskie Góry, a dopiero potem zrobili miasteczko śląskie. No i nazwa w sumie mówi prawdę. Jest miasteczko i jest na Śląsku. A, świat. Świat na kuliku. Pięknie. I co? Częstochowa, Tarnowskie Góry, Pyżowice, Gliwice. No. Proszę, jakby ktoś się zastanawiał nad tajemnicą stworzenia mieszkańców Śląska, to w miasteczku śląskim wszystko jest pięknie tu na tej ścianie uopedziane. Centrum wielkiej metropolii. Proszę Państwa. O, dom można kupić, ale cały taki? Byście widzieli, to dajcie znać. Proszę, Urząd Miejski, ratusz w Georgenbergu. Jest elegancki, lepszy jak w Bytomiu, no w Bytomiu nie ma. Proszę, jakie wydarzenia kulturalne w miasteczku śląskim. O! Liga Śląska Sząbierki Bytom, proszę. Zagłębie Sosnowiec, wiadomo co, Bombowiec, trenuj z nami. Ale to jest ekologicznie. Taki bardzo podobny kościół stał w parku miejskim w Bytomiu, Wawrzyńca. Tu tak fajnie, tu drzewiany, bardzo, bardzo stary i ceglany, bardzo stary. Proszę, 23 kwietnia margrabia Jerzy Fryderyk nadał prawa miejskie i herb, a ponieważ działo się w dzień świętego rycerza Jerzego, miasto nazwano Georgenberg. Jak jeszcze trochę dacie łapek w górę i pooglądacie Besat Bloka, to też kupię. Jak było? Elegancki fujfujek. Z ciekawostek historycznych, żeby nie było, że same tylko głupoty, to powiem wam, że miasteczko śląskie 3 razy traciło i odzyskiwało prawa miejskie, a w plebiscytach 56 ludzi głosowało za Polską, a 44 za Niemcami. Czyli tak, byli tacy, no, nie do końca. Czym by było hechło bez wusztu z dzika?
Pozdro z lazurowego wybrzeża. Jak zostawicie łapkę w górę, to wskakuje do wody. O! Słyszałem, że była. To włażę. Gapisz mi się na bas? Ryby. Zimna. Aha! Przepraszam. Baco! Będzie burza! Akurat jestem po seansie 4 części szczęk. Mam nadzieję, w Hechle się nic nie zalęgło od ostatniego razu, jak tu byłem. O, tu już coraz głębiej. Słuchajcie, chcecie powiedzieć, co tam jest pod wodą? I co? Wystarczy. W ogóle idzie chyba burza jakaś, nie wiem. Prognozy o nadchodzącym kataklizmie klimatycznym okazały się mocno przesadzone. Pod koniec lat 60. w tym miejscu wydobywano piasek. W 1968 zakończono kopanie piasku, a po kilku latach wyrobisko zalano wodą. W 1973 roku zalew przekształcono w bezodpływowe jezioro. Jego pojemność to 1,5 miliona metrów sześciennych, a powierzchnia 93 hektara. No i co? Jezioro pełni funkcje rekreacyjne. Wokół znajdują się liczne ośrodki wypoczynkowe i kempingi, gdzie ludzie walą browary i gorzoły. Tak nie ma tu napisane naprawdę. Wypożyczalnie kajaków, łodzi, rowerów wodnych, trasy spacerowe. Pod względem bakteriologicznym wody zalew jest bardzo czysty i odpowiada pierwszej klasie czystości. Co lekko kłóci się z opowieściami, że w Hechle kiedyś pływały tojtoje i kąpano w nim konie. Ale może to tylko złe języki ludzkie. Kurwa. Panki szaleją teraz. Ta krótka epopeja Lasowicko, miasteczko Śląskowo, Hechłowa zakończa się w Srebrnym Mieście. Proszę korzystać z pogody, ale rozsądnie nie wchodzić do wody po alkoholu, w ogóle nie spożywać alkohola, a jak już to dużo. Dziękuję za uwagę, proszę zostawić jakąś ocenę. Do usłyszenia, papa.